Hi, nyob zoo, hnub no rov qab los ntsib kuv dua thiab. Sorry na, vim qhov tias ob lub vij tas los no kuv busy heev. Kuv txawm tab tom, wb nyuam qhuav, kuv tus txiv wb nyuam qhuav muag wb lub tsev tas na yom, ces wb tu khoom los ntsaig khoom los thiab wb txawm clean lub tsev los tej no ces thiaj li tsis tau los post, ob lub vij tas los no kuv thiaj tsis los post video lawm. Tab sis hnub no ces kuv yuav los tham txog nej ib yam qhov kuv hais tias vim li cas wb ho pais yuav new construction home na yom. Ces thaum pib ces nws twb pib, wb twb pib saib tsev xyoo 2019, no, yeah, xyoo 2019 thaum lub 8 hli tej ntawd na. Ces wb saib saib na has, wb yeej saib saib tsev, wb yeej tsis plan pais yuav lawv cov new construction home, ok. Wb yeej tias wb pais yuav cov tsev es lawv twb build tau na yom, lawv twb cov muab hais ib yam lus Meskas ces lawv hais tias resale home los yog cov tsev es lawv twb build neeg yeej ib txwm nyob na yom. Ces wb ho saib saib mus saib los ces wb yeej pom ib lub tsev wb nyiam thiab ces wb yeej offer lub tsev ntawd yom, lawv yeej accept wb qhov offer lawm tab sis thaum lawv accept wb qhov offer ces wb coj cov neeg laus lawv pais saib na yom, ces lawv tias, o, lub tsev ntawd lawv tsis nyiam na, vim rau qhov hais tias nws muaj es phas nyob nram qab na, ces yog muaj phas nyob nram qab no ces cov neeg laus lawv thwv na, lawv thwv hais tias yog muaj phas nyob nram qab no ces yuav khwv nyiaj los khwv nyiaj tsis tau, nyiaj los mas nyiaj niam mus tag lawm tej ntawd yom. Ces wb twb ib yam kuv hais wb twb offer tau tab sis lawv cov laus lawv ho tsis nyiam ces lawv accept wb qhov offer lawm tab sis thaum lawv hais li ntawd ces ua rau kuv tus husband wb tsis xav yuav na, vim qhov tias ua li ntawd ces nkaus wb feel tsis zoo na yom. Ces wb thiaj li tsis yuav lub tsev ntawd na. Ces wb thiaj li xub kav liam na. Ces after that ntawd ces wb twb rov qab saib saib tsev na, tab sis wb ho lam saib thiab vim qhov ib yam hais zoo nkaus yus cia li heartbroken na. Yog lub tsev yus nyiam nyiam yus ho tsis tau yuav na yom, ces yus ho lam saib na. Ces wb twb tsum, since wb yeej txawm thaum ntej wb yeej txawm saib yom, tab sis since COVID hit ces ua rau wb cia li tias, o, ok, since COVID hit ces tsis paub tias hauj lwm yuav mus li cas los los thiab tsev yuav poob los los tsev tsis poob na, ces wb thiaj li ntse wb qhov tias wb yuav yuav tsev los tsis yuav na. Ces wb ho ntse ces wb ho tsis yuav lawm thiab ces wb ho nyob tos twb yog xyoo no xyoo 2021 no na, thaum lub 4 hlis ces kuv rov qab saib tsev peb os. Kuv rov qab saib tsev tab sis tsev ho mus kim dhau siab dhau na, ces kuv tus husband wb tias, o, kuv tus husband yeej tias kav liam na yom, tos thaum twg saib tsev nws puas poob nqi los tej no ces yog tsev poob nqi wb mam yuav, yog tsev tsis poob nqi ces kav liam. Tab sis kuv yeej saib tas li, kuv yeej tseem saib tas li ces kuv ho saib ces ua rau yus haj yam mob siab haj yam xav saib os. Ces wb saib saib na kuv tus txiv los nws tias, o, no kav liam kim dhau, tab sis wb niam nrog wb nyob hab yom, ces wb niam tias nws xav kom wb yuav ib lub tsev, nws xav pom, nws xav nrog wb nyob es xav pom kom tau ib lub tsev zoo no mas, es tsam ib pliag hnub nws laus nws pab tsis tau wb los tej no na yom, pab tsis tau wb tu vaj tu tsev los tej no na, ces wb thiaj li tias ok. Wb yeej lam saib tas zog heev tab sis qhov tseem ceeb ces COVID hit ces neeg xiam coob coob heev na yom. Neeg coob coob heev lawv pheej xiam xiam tab sis nws yeej hit yus tab sis nws tsis hit yus until yog tus neeg close kiag nyob yus xub ntiag los tej no na yom, pass away na ces kuv tus txiv nws ho, peb ho muaj ib tug txheeb ze nws ho tau xiam na, tau tas sim neej ces kuv tus txiv tau pais koom lub ntees nyob kev deb tas ces nws ho pom hais tias COVID hit ces ua rau peb tus txheeb ze ntawd xiam na, ces ua kuv tus txiv ho xav, nws xav teej ntau zog nws tias ok, cov yus cov es niam txiv, yus cov es laus lawv yuav nyob nrog yus, yus tsis paub tias hnub nyob hnub mus yuav zoo li cas na. So nws thiaj li, nws thaum ntej ib yam kuv hais kuv saib mas nws yeej tias ok tos tso tos tso no na. But since qhov ntawd happen ces nws pais pom hauv tus txheeb ze ntawd nws xiam na, ces hauv nws cov me nyuam tu siab npaum li cas ces nws thiaj li, kuv tus husband thiaj li hais tias, yog li ntawd ces kav liam wb yuav na yom, wb yuav. Kuv yeej saib tiam sis kuv twb muab lub, ib yam kuv hais kuv lub mind nws thuaj cov new construction home os, vim rau qhov kuv tias, o, since yog kuv twb saib lub kim npaum no, tus nqi li no na ces new construction home twb tau lub nus thiab yom. Ces kuv ho, yus kuj xub yuav lub nus everything, muab xav hais tias lawv cov dishwasher los cov ntsuav tais diav los cov tsav ntog khaub ncaws los everything hauv lub tsev na yom, nws thiaj li yog energy efficient na yom, ces nws thiaj li save nyiaj rau cov electricity tej no na. Ces kuv thiaj li saib saib ntawd ces kuv tus husband ho mus through qhov wb qhov, ib yam hais neeg xiam ntawd tas ces nws wb ho txiav txim siab tias, o, nws thiaj li make nws qhov final tias, o, ok, yuav los yuav na, wb tsis xav kom, ib yam kuv hais wb niam mas nws yeej txawm ok, ok, nws yeej txawm tau tau heev na, tab sis ib yam hais ua neej tsis pom yav pem suab yom, ces yus twb tsis pom hais tias lub neej yav pem ntej nws zoo li cas ces wb thiaj li, nws thiaj li tias ok, yuav los yuav na, yuav thaum wb niam tseem nrog wb nyob na, es nws twb ntshai ces nws thiaj li pom yus thiab nws thiaj li pab yus thiab pab tu vaj tu tsev thiab nws thiaj pab hais tias nws thiaj li pom tias yus lub neej zoo li cas thiab nws twb ntshai ces thiaj li wb thiaj li txiav txim siab yuav. Ces ib yam hais wb ho, wb nyuam qhuav muag kiag wb lub tsev, wb nyuam qhuav kaw lub vij tas los no hnub, lub 3 hli vas thib 3 tsaug tas los no. Ces kuv mam post ib qho video hais show kuv lub tsev qub hais tias nws zoo li cas, ok. And as of right now ces wb nyob tos wb lub tsev build, but the qhov entrance part ces kuv mam, kuv twb tau ib qho as lub vij no kuv qhov new construction home na. Ces lawv twb hais kuv, kuv hais kuv tus husband wb hais tias kom wb pais ntsib lawv, lawv twb yuav npaj wb lub tsev na, lawv twb yuav npaj wb lub tsev ces kom wb pais ntsib lawv lub vij no na. Ces kuv mam rov qab los update nej hais tias qhov new construction home wb qhov ntawd nws mus li cas lawm, thiab qhov pib kiag qhov process es kuv nrhiav tsev thiab nws nrhiav li cas li cas thiab koj puas need realtor los tsis need for new construction home no, ok. Thiab nws pab li cas li cas thiab nws muaj puas tsawg qhov es new construction home no tsis tau tshais tau hais tias nws yog cov tsev tshiab es koj cia li xav ua ces ua, nws muaj ob peb hom thiab no, ok. Nws muaj ob peb hom hais tias ib co lawv twb ua tau ib co lawv ua tsis tau thiab no na. So stay tuned. Ib yam kuv hais tsis tau hnov qab subscribe kuv qhov channel es follow up kuv qhov story thiab qhov no thiab ib qho kuv tsis nco qab mention, ntau ntau tus neeg nug kuv hais tias o kuv puas yog ib tug realtor no na. As right now kuv tsis yog realtor na, kuv tsuas los qhia nej qhov kuv experience cov new construction home na. Kuv xav los pab ib yam kuv hais thaum kuv pib qhov new construction home na kuv tsis paub dab tsi li na, ces kuv ua kuv cov own research hais tias nws pib li cas mus li cas, lawv cov ib qib dhau ib qib ne yog li cas li cas tej no na. Ces kuv tsuas pom ib tug Hmoob ua hais txog cov new construction home no, ces that's why kuv thiaj li xav tias kuv yuav, since kuv tus txiv wb twb pib tab tom pib ua ces kuv xav los qhia peb cov Hmoob hais tias hauv lawv pib li cas li cas na, especially peb cov Hmoob es lawv tsis paub tias nws yuav pib li cas na yom, ces nej follow kuv kuv thiaj li noj mam qhia nej feem ib qib mus rau ib qib na yom, hais tias lawv ua li cas li cas lawm. Hnub nej xav mus ua nej lub los nej thiaj li tsis nyuaj siab na. Ib yam kuv hais, thaum kuv ua kuv tsis paub tsi, kuv xav paub hais tias nws ua zoo li cas, tab sis nws tsis muaj tus uas yus pem nug hais tias nws pib li cas li cas, ua li cas qhov ib qhov ob qhov peb nws ua li cas, nws tsis muaj tej ntawd na. Ces ib pliag ces kuv mam, ib yam kuv hais, subscribe rau kuv qhov channel, thaum twg kuv los post es nej thiaj tau follow up hais tias ok, qhov step ib step ob li no li no li no es nej thiaj li paub. Ok, ces hnub no kuv los ntsib nej no thiab ib yam kuv hais kuv mam muab kuv lub tsev, kuv thaij lub tsev wb nws qhov muag tas xyov ua qhov xav xyov rau qhov no, nej sawv daws thiaj tau pom thiab.